Ja jällegi pidulik moment. Eesti puhkpillimuusika ühing soovib tutvustada dirigenti, kes on teinud pikka aega, võib öelda aastakümneid tööd dirigendina ja põhiliselt Järvamaal ja põhiliselt Türil. Ja Ants Oidekivi on väga silmapaistel dirigent, tal on kogu aeg olnud suur orkester juhatada. Loomulikult inimesed tulevad sinna, kus on hea dirigent. Ja Ants on juhatanud ka üldlaulupeol ühendorkestri. Ja puhkpillimuusika ühing soovib anda üle teenetemärgi Ants Oidekivile. Ja me tunnustame sind ja täname tehtud töö eest.